Oh, hindi ako naglalaba ha. Walang ginagawa yan, bebe. Oh! May premyo ka daw mamaya. Ay, Diyos ko. Screen o screen! Ay, ang ganda nun! Ang galing! Oh, diretso! Oh, final! Oh. Meron yan, nakabembang yan eh. Nakabembang pala. Oh, diba? Meron yan! 2 for 2! Lapit! Lapit! Katiting! Katiting naman rin yung! Pasok-pasok sa tao! Kaya, kaya, kaya! Huwag kayo lumapit sa kanya para Pulis ka dyan! Pulis ka dyan! tao-tao labas. Hayaan mo mag 3 points! Ano mo na? Kuha. O, bigay mo dito! Oh. Ba, lumalaban si Mia. Uy! Oh, yes! Tira! Uy, butik na yan. Hindi ba kayo? Bukas na lang! Pasok isa. Basket mo. Alright, 2 for 2 by Advincula. 41 for... Gabi, oh. Ganda ng rebound, oh. Takbo, takbo! Bang! Swak na swak. Screen, screen! Diretso mo, Oyan. Alright! Yes! 10 na po tayo, guys. Lapa! Bang! Makayo po, simulan na kawawa. Di ba ka? Kaya! Up here for 3 points. Yay, yay. Isa pa! Shot clock. Oh, third quarter na tayo. Laban Japan. Uy, gabi pala. Rebound, rebound, rebound! Alright. Ano yun? May clock. Reyes. Oh, swak talaga to si Reyes. Wala na. Ayun oh. Alright. Kaya! Diretso mo, kaya mo yan. Oh, ayun, James. Alright, James. Nice. Running score. 46. Oh, James. Sarapin pa tayo dyan. Yung mga pwede na mag-pension. Ayun oh. Ganas. Oh, diretso. Alright. Reyes for 2. Basket. Natinig ni ano, nanonood ba si ate Daisy, nanonood pala siya eh. Sino daw ang kilala sa principal member at napasma? Oo, doon ba si ate? Naka-duty siya. Ngayon? Bukas yung... May ano ba? Kung open yung MRI? Ayun oh. Alright. Ay! Ay, Diyos ko! Ang likod! Ganas. Ganas. Icha. Bound! Grabe! Kahit... May foul. Kaya! Kaya! Jump ball! Basket.
Alalay, alalay, alalay. Diretso, James. Alright, foul. Tira, 3 points. Bang! Headlock, ulit. Screen, screen. Ay, ay, ay! Takbo! Kaya, kaya! Kaya, Jerome. James, ayun na, pasok, James. Yes. Basket. Screen, screen! Naman, oh, yes. Oh, alright. Yay, ay, ay, ay. Wala, ayaw talaga. Alright, yes. Good, good. Wala tawag. Good, all good. Ayan na, si Mayos. James. Yes. Basket. Tawag! Diyos ko, ang likod. Ay! Laban! Oh! Ay, nag-foul na naman! Diretso na lang doon, Ben. Naman na. Oh? Diretso na doon. Sandun sa akin. Kuya, ishoot mo ha. Kaya mo yan, pre. Wala Take time. Wala ka. Beba! Yun! Pisan! Ang lakas ng mga to eh. Pwede daw sa hindi legal. Huwag kayo sa illegal. Shoot, Bemba! Yun! Andin ko lang muna. Ayan. Oops! Yun! Partida. Sabi na pa-message nga si si Daisy. Kaya! Kaya, pasok. Screen na, screen! Oh, yun o, pasok yun o. Decho! Depensa. James, James, baba James! Tira! Ayan o, sa'yo na yan sa'yo. Alright. Legal tayo. Uy! Salam, boy. Bemba! Nang malalim. Isipin mo paano mag-shoot. Yay, ayaw talaga! Go. Kaya, kaya! Kaya yan, diretso mo. Yun! Laban! Basket. Swap na swap. Running score. Wala na, wala na. Basket. 59-63. Boy, Bemba! Okay, boy! Counted pa yun! Isa! Last move naman dyan! Mamaya na ulit! Ay, kinapos! Kinapos! Three points. Yay, yay! Uy! Takbo! Kaya, kaya! O, dalawa, dalawa! Dalo na. Ay, ay, ay! Yun! Malapit pa. Ah! Let's go! Dalawa, dalawa! Uy! Mo! Bembang mo! 69-66. Uy! Sapa! Wala yun! Sapa! Oh, yes. All right. Oh, yes! Uy! Tutuwan! 9-on-1! Oh, tira. Bin ko lang. Uy!
Uy, kalakas man. Ah! Sige, kuha ng foul. O, niyakap na. Ay, foul yun, foul yun. Kuha foul. Uy, ay. Oh, yan. Iyay, short. Oh. Pasa yun. Pasa yun. Pasa yun. Oh my God. Oh, isa na lang, penalty na. Isa na lang, penalty na. Kuha foul, kuha foul. Oh, penalty. Yun. James, isa pa. Kuha, James. Oy, last touch, oh. Kuha. Yan, minabalas na. Minabalas na. Minabalas na. Ayaw. Go, Bembang, shoot. Si Boy Bemba. Kuha. Isa pa. Oy. Oy, si Boy Bembang. Si Boy Bembang. Ay, kaya niyo yan. Bembang boys na lahat na. Bembang boys. Tira mo. Shoot. Let's go. Let's go, let's go. Oh, 3 points ulit. Bilis, Bembang. Ay, tapos. Oy! Oh, pagod lang mga yan! Ay, yo, ganda naman nun! Paano? Ulitin mo! Paano? Paano? Pang Bembang yata sa'yo eh! Paano? Original kasi yung shoes, original ang sapatos. Original. Paano original? Original. Pinatulog. Ano lang naman eh. Nasa papunta siya sa harap. Hindi nga, kahit na nga. Di pinsa, madulas yung court. In-apply ko lang. Pagpatulogin na sapatos! Takbo, James! Kaya! Nice fake! Tawag! Takbo! Bilis! Kaya! Kaladin mo yan. Kaya! Alright. Bembang boy! Go, Bembang boy! Diyos ko! Malalim ha. Take time, yan malalim. Yan. Hoy! Di ba yun? Hoy! Nadulas pa. Grabe naman yun. Di ko nakuha yun. Kaya! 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 Mama sa ulo. Isa pa! Sige! Yan! Di ba halaga? Masaya tayo. Oh, likod! Takbo! Tatlo! Oy, may foul! Take time. Wala pa. Ilang minutes pa? Uy, Diyos ko, ipasok mo yan, James! May sapatos ka! Yay! May sapatos ka! Hala ka niya!
Hoy, shot clock! Bakit nag-continue? Hala! Wait lang! Kaya! Kaya, kaya! Oy! Abel Cola. Ay! Oy!